Halló Linda mín. Herðu, hér erum við komin með sveifluna þína og ég reikna með því að þú sért búin að skoða aðeins myndbandið með henni Líneju, þar sem við erum aðeins að velta kerfinu fyrir okkur. Og núna í framhaldinu og þangað til að ég kem heim, þá er alveg stórkostlega sniðugt fyrir ykkur að skoða þetta eins. app.elva.golf, fara inn á þetta heima og smetla og nappa og kíkja og skoða og aðtöða hvort að þið finnið ekki út fegurðina við þetta, því að þó að þetta sé flókið með mikið af tölum og alls konar upplýsingum, að þá er alveg meiri háttar gaman að taka atriðin sín fyrir og sjá hvort að æfingar virka, því að Elvan segir okkur nákvæmlega hvort það virkaði ekki. Ef við erum að reyna að laga eitthvað og lagast ekki neitt, þá kannski þurfum við að velja okkur einhverjar aðrar æfingar sem hjálpa okkur betur, af því það er svo mikið til af góðum æfingum. Herðu, ég er svona eiginlega bara svona mest að horfa á líkamsstöðuna þína í aftursveiflunni. Og mér finnst hún, í uppstillingar hún bara fín, mestu leyti. Tölvan segir þú sért að teygja þig aðeins svo mikið í boltan. Mættir í rauninni kannski halla þér pínlítið meira fram. Það hjálpar þér að snúa, því að þegar þú ferð aftur þá missir þú rassinn svolítið undir þig. Þannig við skulum aðeins kíkja á þetta. Í P2 sem við kallum takeaway, að þá er pelvis thrust. Thrust var hreyfingin fram og aftur. Aftur og bak er mínus, í átt að bolta er plús. Þetta er ekkert svo langt frá því að vera bara í lagi, en þegar við erum komin aðeins lengra, upp á topp, P4, að þá sérðu hvað þetta er orðið margir sentimetrar. Þó að það sjáist ekkert svo almennilega hér, þá sjáum við það kannski bara aðeins betur á þessari mynd. Af því að þú ert í rauninni búin að lifta þér, þó höfuðið hafi ekki mikið lifst. Sérðu hvernig öxlin hefur lifst. Það myndi hjálpa þér að fara styttra aftur og reyna að vinna með að finna langa handlegginn þinn. Því að það vantar líka upp á snúningin hérna. Þegar við missum rassin undir okkur, þá verður snúningurinn skringilegur, og ef við skoðum shoulder mid rotation, það er að segja shoulder mid, það er bara axlirnar, miðjan á öxlinum, og 77 gráður má vera meira. Við getum það, og það er frekar þetta að þú missir mjaðmirnar undir þig sem veldur því að þetta gerist, heldur en að þú getur ekki snúið þér. Ég er bara sannfærð um það. Þannig að aðeins út með rassinn og reyna að finna þessa lengingu í þessa átt. Styttra aftur, halda öxlinni niðri. Af því að þetta gerist, lítill snúningur, þá er meiri líkur á utanfrá hreyfingum. Þannig að við höldum áfram að vinna með að reyna að senda hann til hægri og vinna í þessum, vinna í breytunum okkar í trackmann, club path og face angle og attack, horfa á það alltaf. En af því þú kemur utanfrá, þá kemur líka aðeins kast og hendurnar kippast að þér á leiðinni í gegn. Upplýsingar um þetta eru til dæmis hér, trail wrist thrust. Trail wrist er hægri úlliður, lead wrist er þá vinstri úlliður, og þessi tala hér, hún segir okkur hvað úlliðurinn er búin að hreyfast mikið aftur á bak eða áfram frá upphafsstöðu. Og úlliðurinn þinn í þessari stöðu, P8, hann hefur farið 12,5 cm í þessa átt, sem er töluvert meira heldur en gengur og gerist hér. Það er aðeins að gerast hjá henni líka reyndar, en við sjáum hvernig höndin er að kippast hérna að þér. Ef við tökum comparison og fáum Huldu-Klöru með okkur, Elva sveiflur, Hulda Klara, þessa þá bara í staðinn,
Vist að myndina Hulduglóru kom ekki. Það er pínulítið sko netvesen á mér hérna. Þannig að þú ættir að geta skoða þetta betur heimi á þér. Sérðu handleggina á henni hérna í gegn. Þeir eru báðir þráðbeinir hérna. Og ef ég hef hana sem comparison hjá þeir í bili hér og skoðum P8 að þá sérðu pelvis thrust er 0 og trail wrist thrust er mínus 0,5. Þarna er sóknarfæri hjá okkur þegar þú lagar stöðun á líkamannum á leiðin aftur og vinnur með að teygja aðeins betur í aftursveiflunni, finna langa handlegginn sem hjálpar þér að snúa þér á leiðin aftur. Þá koma betri hreyfingar hérna í gegn. Þú ert búin að vinna í snúningmiðinum og þið allar stelpunnar, 27 gráður hjá Yu Ting Xi, 0 gráður hjá þér í þessu höggi. Fáum hælinn, það er bara rassinn er undir því og það er bara erfitt að gera þetta. Fáum tilfinninguna að koma þyngdin yfir á hælinn eins fljótt og hægt er og í rauninni er þetta svona eins og að starta mótorbát. Þegar þú ert búin að teygja þig í glasið á toppnum, þá er fyrsta hreyfing fram yfir á hælinn sem í rauninni sér togið af stað á kylfunni. Ok, ég ætla að vona að þetta hafi ekki verið of mikið flækjustig hjá mér. Af því að þetta er bara svo mikið af upplýsingum og maður getur orðið alveg ruglaður líka þegar maður er að reyna að sýna þetta á einfaldan hátt. Reyna að halda líkamsstöðunni, fara aðeins styttra á leiðin aftur og finna teygjuna hingað til þess að hjálpa þér að snúa betur bæði mjöðmum og öxlum og fá svo þyngdin yfir á hælinn eins fljótt og hægt er á leiðinni fram. Æfðu þetta, elskan mín, skoðaðu eins vel og þú getur forritið. Hér er til dæmis eitthvað sem heitir 3D hérna upp í horni. Þarna getum við skoðað þig og hérna atvinnumanninn sem við erum með þarna með okkur. Ég skil nú samt ekki alveg okkur þetta er ekki í takti. Þetta á að vera í takti. Ég get smellt hérna til þess að sjá ykkur á sama stað í sveiflunni. Þú ert kylfingurinn sem er með svörtu liðamótin. P4 á toppnum. P5, P6, P7, P8 og við getum dregið þetta til. Sko þetta ofan frá. Það er alls konar möguleikar í boði. Hlakka til að hitta þig, elsku Linda mín. Rassinn út, rassinn upp og rassinn niður og ofan aftan á.